Wel, helo na bawb. Pam nad oes na Bridgerton Cymraeg? Wy'n credu mae gweld arddull chwaraeus ôl fodernaidd y gyfres honno sbardinodd y sgwrs anffurfiol gobeithio yma, lle mae'r hwyl, lle mae'r hiwmor, yr ysbryd anarchaidd mewn llen Cymraeg, na'r math o gwestiwn i ni moyn trafod mae heno. A lle mae'r nofelau ysgafn rhamantaidd, y chick lit Cymraeg, neu hyd yn oed yr hen lit neu'r aga saga. I ni'n byw mewn oes air llenyddol yn y marn ni. Mae awduron fel Manon Steffan Ross, Ifan Morgan Jones, John Gower, AR-LEIN, Beth Angell a Jerry Hunter. Maen nhw'n archwilio themau dwys, mewn arddulliau cyffroes yn creu genres newydd, agers talwm er enghraifft ar y nofel detectif ôl fodernaidd, reality swynol ac yn y blaen. A mae'n adoreth hefyd o sgwenwyr yn awyddus sy'n diddanu ni o Myfanw Alexander a Rhian Cadwaladr, Gwen Parrot, Marlyn Samuel. Chwa beth sy'n greu yw mae'na rhestr hir yma, a llu o sgwenwyr ifanc hefyd fel Llio Elaine Maddox a Llwyd Owen a Megan Hunter. Ond oes yna ddigon o amrywiaeth. Oes yna ddigon o'r ysbryd chwaraeus na o'n i'n sôn amdano fe'n gynt, ac yn i moyn trafod y llen hyn yma sy'n gafel yno ni a'n diddanu ni. A wi mewn cwmni ardderchog yma, gael gyflwyno a ddwy sy'n mynd i fod yn cyd-drafod gyda fi, Beca Brown, cynhyrchydd teledu ac awdures Corcyn Heddwch, oedd yn llwyno i ddarlunio hyd yn oed blinder llethol a gofn andwyol a chariad mam newydd, a fel un oedd yn dioddau o'r un cyflwr ar yr un pryd, ond oedd e'n taro deuddau gyda fi, a Beth Angell, cynhyrchydd teledu profiadol iawn a stand-up, pryd mae'n cael yr amser i wneud hyn i gyd, fi ddim yn gwybod ac mae hydden fam hefyd. A mae'r tair ohono ni'n mynd i drio gweld beth i ni meddwl am gyflwr llen yng Nghymru a'r arddull chwaraeus yma ni wedi bod yn meddwl amdano fe yn sgil Bridgerton. Ond gai ddechrau drwy ofyn i chi'ch dwy, beth chi'n darllen ar hyn o bryd? Dwi newydd orffan darllen Adar o'r Unlliw gen Catrin Lliar er enghraifft. Dwi newydd archebu, a dwi wedi clywed amdano fo ar Woman's Hour, dwi'n meddwl. How to Kill Your Family, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl na ryw fath o gaid ydi o chwaith dem i gael dweud hynny yn sydyn. Ond dwi'n licio pethau eitha irreverent, eitha... Dwi'n beth yn licio'r gair ysgafn. Dwi'n gwybod be ydy'r gair, deud y gwir, y gair derbyniol am yr hyn da ni'n drafod hyn yma. Ond dwi'n hoffi pethau sydd yn diddanu, pethau doniol, ond hefyd pethau efo elfennau dwys. Pethau sydd yn siarad efo fi am hynny, pethau dwi'n gallu uniaethu efo nhw. Diddorol, wel mae rhain dadledd, cos bod eisiau'r y llon a'r lleddf, fel bod y ddau yn cydweithio ac yn gwneud y ddau beth yn fwy dwys. Ond falle gallwn ni drafod bach rhagor ar hynny, mae'n munud. Beth amdano chi? Wel, dwi'n un o'r bobl rhyfedd yma sy'n wastad â dau lyfr yn mynd yr un pryd am y rheswm bod angen y llon a'r dwys. So mae gennau Siwgi Bein ar un ochr y gwely. Diddorol. Ie, a wedyn mwyn cael hoi o hynna, mae gen i un o lyfrau Llwyd Owen ar y go hefyd. So, just cael rhyw, fel dwi'n dweud, nôl ymlaen rhwng y ddau, pan mae Siwgi Bein yn mynd yn ormod, dwi'n troi at Llwyd. Diddorol, felly eto mae gyda ni nofel sydd wedi ennill cystadleuaeth fawr, a Llwyd Owen wrth gwrs hefyd wedi ennill sawl cystadleuaeth yn ei amser. Ond dim un o'r naill na'r llall yn beth ydych chi'n galw'n ysgafn, sy'n ni'n meddwl. Felly beth am y syniad yma, felly, beth am ddechrau beth am drafod, oes digon o amrywiaeth yn y Gymraeg, oes gyda ni y nofelau ysgafn yma, mae rhywbeth o Bridgerton yn neud i ni feddwl amdano fe. Beca, wi'n meddwl bod ti'n meddwl bod digon gyda ni? Dwi'n meddwl bod yna lot mwy bellach na pan o'n i yn sgwennu Corcyn Heddwch, achos dwi'n meddwl pan o'n i'n sgwennu, a da ni sôn amdan, wel, o'n i'n disgwyl Tommy fy mab pan nes i sgwennu Corcyn Heddwch, ond mae o bellach yn 17 oed. Felly dyna faint amser sy'n a dwi'n cofio oedd Omlet ni a Medi ac o'n i, a dwi'n siŵr bod yna rei eraill. Ond o'na yn sicr ddim gymaint pryd hynny a sy'n a rwan, a dwi'n teimlo
bod y sy'n yna dipyn iachach rwan nag oedd hi pan o'n i yn mynd ati i sgwennu. Am o'n i gallu dadla bod na wastad angen mwy amrywiaeth, wrach amrywiaeth llais, amrywiaeth genres, amrywiaeth cyfnod ag ati. A fel dwi'n dweud, fatha sut ma diffinio, achos dydy ysgafn ddim cweit y gair iawn, achos mi fedrwch chi ysgrifennu yn anffurfiol, ond am bethau dwys ofnadwy, a chymod, mae cefndir domestig, mae perthynas pobl ei gilydd, all life is there, ynde, ac mae o'n gallu bod yn ddwys, ac mae nofela fel yna'n gallu trafod pethau ofnadwy o ddifrifol ac anodd, ynde, ond maen nhw'n gallu gwneud hynny mewn ffordd darllenadwy am o'n i, dydy hawdd i ddarllen ddim cweit yn iawn. Dwi'n cael traffath ffeindio'r geiriau iawn i drafod y math am y lyfrau heb iddo fo fynd yn rhywbeth difriol, achos dwi ddim yn hoffi'r term chicklit, achos does gennym ni ddim wir y term cyfatebol i nofela ysgafn mae dynion yn hoffi. Oes mae yna ladlit, ond oedd rhaid i fi fynd i googlo i weld be oedd y term cyfatebol i nofela ysgafn i ddynion, achos do'n i ddim yn gwybod be oedd o. Wel, mae pawb wedi clywed am chicklit, a mi oedd dwtch yn ddifriol wedyn. Dwi'n yn gwybod os ti cweit yr eirfa genno ni. Mae hwnna'n pwynt diddorol iawn. Y syniad mae falle bod yna rhywbeth dilornus am ti sgwennu gyda ysgafn. A bod e ddim, eto yng Nghymru, ni wedi arfer â llen mawr yn dyn ni. A falle, a dwi'n wastad wedi cyfadde bod dwi'n meddwl am yn hunan fel llenor, dwi'n trio sgwennu rhywbeth falle bydd rhywun yn gallu darllen wrth ymyl y pwll nofio. A dwi'n meddwl bod hwnna'n iawn, achos dwi wedi siarad gyda gawduron sydd yn cael eu llyfrau wedi gwerthu yn Tesco, yna fenyw yn y Bari sydd yn wedi gwerthu yn ei miliynau, dweud y gwir. Ond oedd hi'n dweud, mae hi'n mynd i bethau llenyddol ac yn y blaen. Mae yna wastad rhyw deimlad falle bod ddim cweit yn tacio. Chi'n meddwl bod hi ddim yn llenor go iawn. Beth, fyddech chi'n teimlo, fyddech chi'n cuddio y llyfr mewn clawr arall sy'ch chi'n darllen rhywbeth ysgafn, rhoi War and Peace o'i gwmpas e? Wel, fel rwy'n oedd yn early adopter o'r Kindle, dwi'n gwybod hyn a'r bydyr, ond dwi, neb yn syniad beth dwi'n darllen, ond hefyd mae'n awgrymu pethau gan bod ti wedi darllen hwn, darllen a hwn. A dwi'n meddwl bod hyn yn rhan o'r broblem mewn llenyddiaeth Gymraeg, ydy y nofela sy'n cael ei trafod a'i hyrwyddo a'i sgwennu amdanynt, ydy y rei worthy, y rei trwm, y rei a rhywbeth mawr i ddeud. Hynny ydy, dwi'n meddwl yr nofel ysgafnach, alla ddim yn cael yr un sylw, so wedyn di rwy'n fath o fi, alla ddim yn clywed amdano fo, achos dwi ddim yn mynd i siop lyfrau i edrych o gwmpas a cael gwybod beth sy'n ar gael. Dwi'n dibynnu ar glwad, ar radio neu darllen mewn papur newydd ynglyn â rhywbeth sy'n ar gael. Ond fel dwi'n dweud, maen nhw yn dueddu tuag at y trwm a'r worthy, yn hytrach na deith fi, ti'n mynd ar dy wylio wrth nesaf, ti eisiau rhywbeth wrth y pwll nofio, hwn ti eisiau, neu hwn nes i fwynhau. A mae hwnna'n broblem yn ei hun, dwi'n meddwl, bod bobl, fel gyda chi deall, bod fi'n cuddio'r clawr, ond mae bobl yn cuddio'r ffaith bod nhw'n darllen o. Yr enghraifft enwog iawn, wrth gwrs, oedd beth yw 50 neu 30, fi beth yn gofio faint o Shades of Grey, ond y Kindle oedd yn rhan elfennol o lwyddiant y llyfr yna, achos bod neb yn gwybod bod nhw'n darllen y darnau. Gyda llaw, oeddech chi'n gallu googlo naughty bits on 30 Shades of Grey, ac oedd e gyd wedi rhoi mewn rhestr, achos oedd e'n bron yn bod yn anarllenadwy. Ond mi oedd e'n gyd ar y we os o'ch chi moyn yn gyfleus mewn un pecyn bach, ond mae hwnna'n fater gwahanol. Ond fi gyda eto bod ni'n dod at rhywbeth mwy sylfaenol fan hyn, achos dwi'n meddwl bod e'n bwysig bod yr iaith Gymraeg a nofelau o bob math, a bod y rhai ysgafn yma, bod e'n bwysig bod nhw mewn, wy'n trio sgwennu Cymraeg tafodieithol yn enghraifft, ond hefyd falle yn cadw e'n lled syml, fel falle bydd y dysgwr yn teimlo'n hyderus i godi'n llyfr i. Oes na werth yn hynny? Dyna bydd nofel, ddim yn ennill nofel y gwobr y Daniel Owen, bydde fe, ond oes yna werth i'r math yna o beth? Dwi'n bendant, sorry. Cedi Beth. Fi jyst mynd i dweud, dwi'n mwynhau pethau tafodieithol, ond weithiau, os nad yw'n dyfodwyth dwi'n gyfarwydd iawn efo, dwi yn cael trafferth cael mewn i'r nofel. Ond dwi'n meddwl hefyd bod yn bwysig tyn y gwahaniaeth rhwng yr nofela ysgafn da yn naill iaith neu'r llall wedi sgwennu yn dda. Dydy, jyst am bod nhw'n ysgafn ac allan bach haws, mae'r stori, mae'r narratif, mae'r perthynas rhwng, mae'r cymeriadau'n swnio wahanol. Hynny ydy, mae'n wahaniaeth mewn rhywbeth ysgafn sydd wedi sgwennu'n dda ac ysgafn sydd wedi sgwennu'n wael, yn does?
Os dyn ni'n cytuno, dwi'n siŵr pwy ddudodd bod angen sothach Cymraeg da, a mae'r da yn bwysig yn dydy. Dwi'n yn gweud siŵr sut fe rhywun yn diffinio sothach, ond dwi'n dallt ergyd y pwynt felly. Ond ie, dwi'n bendant yn meddwl bod yna werth i'r math yna o lyfrau. Ac o ran just ymhrofiad i eto pan o'n i'n sgwennu fy un i, ges i dipyn bach o ymatab cymysg gen be ddydyn ni bobl y pethau wrach, ac eto y pobl o'n i, oedd Tommy mewn meithrinfa ar y pryd, ac oedd y genod yn fanna yn dweud, dwi'n mynd i darllen un byd Cymraeg ar ysgol, gos mae pethau Cymraeg gallu bod mor boring. Oedden nhw gyd i pasio fo rownd i gilydd, oedd ddim yn helpu gwerthiant, ond o'n i maddau iddyn nhw, achos oedden nhw gyd wedi ddarllen o a wedi fwynhau o, ac oedd o'r peth Cymraeg cyntaf oedden nhw ddarllen ers wrach 15 mlynedd. Wedyn, wrth gwrs bod na werth, a mi na i sefyll wrth y gwerth yna, wastad yn de, achos mae gen pobl hawl i gael pethau at I dant nhw yn Gymraeg, de. A mae yna grefft, dwi'n personol yn meddwl bod yna grefft, mae'n dweud stori dda. Dwi'n cofio ges i'r pleser unwaith o roi cyfweliad I Gilly Cooper, oedd yn fenyw arbennig o glen, oedd hi'n annwyl iawn, ond oedd hi'n dweud, mae pobl yn meddwl bod yn rhwydd sgwennu'r nofelau I, ond pan maen nhw'n trio gwneud, maen nhw'n ffeindio bod yn anoddach falle gan nhw wedi ystyried yn y lle cyntaf. Hefyd wnaeth I awgrymu falle bydd y rhai o'r bobl sy'n ennill y bwcr yn licio I gwerthiant hi, sy'n fater gwahanol wrth gwrs. Ond wi'n meddwl bod yna grefft y peth, achos yn y gwir, mae'r ffaith bod rhywun yn dweud stori dda yn elfennol I nofel, bod y ddeialog yn ystwyth ac yn gredadwy, ac yn bersonol wi'n dueddol o feddwl hefyd bod wi'n meddwl am rhai o'r sgwenwyr sydd wedi ehangu'n geirfa ni'n Gymraeg. Wi'n meddwl bod e'n bwysig bod rhywun yn gallu creu rhyweiriau newydd a creu trio adlewyrchu fel mae pobl ifanc yn siarad ac yn Caerdydd, neu un o'r pethau dwi'n wedi dechrau mynd yma bach yn obsessed ag yw'r code switching yma, a'r syniad yma bod gymaint o bobl dwi'n abod, mae byw yn Lloegr, chi ddim yn rhoi un gair Saesneg yn unrhyw beth, achos chi ddim yn moyn I bobl I glywed chi yn defnyddio geiriau Saesneg. Ond yng Nghymru mae'n llawer mwy naturiol, mae pobl yn defnyddio hanner Saesneg, hanner Cymraeg. A dwi wedi dechrau trio adlewyrchu rhai cymeriadau fel yna yn llyfrau. Ond eto dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth diddorol I archwilio. A mae yna gelfyddyd, dwi'n credu, mewn creu ystod eang o deipes Cymraeg. Odych chi'n meddwl bod digon o'r teipes Cymraeg yn cael ei archwilio mewn nofelau? Mae hwnna'n rhywbeth sydd o ddiddordeb I fi yn bersonol. Wrach oherwydd am o'n i, bod lot ohonon ni yn bobl dosbarth canol sydd yn dueddol o sgwennu'r nofel yma, wrach bod na brinder o ystod dosbarth yn cael ei adlewyrchu. Yn sicr oedd y cymeriadau yn y nofel I yn dueddol o adlewyrchu'r math o gefndir dwi'n dod ohono fo. Wedyn am o'n i, mae isio ystyn allan a mae angen lleisiau gwahanol o ddosbarthiadau cymdeithasol gwahanol o gefndiroedd o bob math. Mae eisiau amrywiaeth yn does, amrywiaeth yng ngwir ystyr y gair. Dwi'n meddwl bod yr ymlyniad at y pethau yn stopio hynny weithiau. Dwi'n gofod yn hard, os yw'n gweud, bratiaeth, pa maen nhw'n siarad mewn bratiaeth? Wel, o'n I ddylen I fod yn siarad mewn bratiaeth I adlewyrchu gwych, fel mae pobl ifanc yn siarad yr enghraifft. Wel, y enghraifft perffaith I y llyfr Hunter, Megan Hunter yn ddiweddar, y ddau gymeriad yna. Nes I fwynhau hwnna yn ofnadwy, ond dwi'n meddwl, nes I fwynhau gymaint yr ddau gymeriad yn siarad mor wahanol, a nes I popeth arall amdano fo, ac oedd o'n neis glwad, ac oedd o'n neis cael ymhen o gwmpas. Ie, mae hyn yn iawn, mae hyn yn dderbyniol, a dwi'n meddwl bod o'i groesawu I bendant, achos fel y myd teledu, dwi'n meddwl mae'n nofelau Cymraeg, mae angen I bobl weld I hunan yn efo. Adlewyrchu ie. A beth am y syniad, mae chymryd ni wedi trafod rhywfaint nawr o nofelau ysgafn, a mi cytuno ni'n siarad mewn ffordd am y niwod dosbarth canol oed efallai yn trafod I bywydau nhw. Yn sicr mae eisiau ehangu y syniad mor nofel boblogaeth I ddechrau pobl ar y siwrne o ddarllen nofel Gymraeg. A beth am felly bethau fel nofelau graffig? Wy'n credu nath Maxen yma bydd ddechrau darllen yn Gymraeg, ac bod wedi syrthio mewn cariad gyda cyfieithiadau Asterix a Tintin ac yn y blaen. Pa mor bwysig ych chi'n meddwl yw ehangu falle'r byd yna I ddechrau creu pethau falle I oedolion ifanc er enghraifft?
Ie, dwi'n meddwl falle bod yna gap o bosib yn y pethau sydd wedi creu apelio at oedolion ifanc. Dwi'n meddwl bod ni'n reit da am lyfrau sydd yn apelio i blant. Ond dwi'n meddwl ma' yna chydig bach o wagle yn y tir oedolion ifanc yna. Ac wrth gwrs mae'n anodd achos mae oedolion ifanc eisiau darllen a gwylio yn hun a'i hoed yn dydyn. Wedyn mae'n anodd, ond dwi'n cofio pan oedd fy merch i yn yr oed yna trio ffindio rhywbeth oedd yn addas ac oedd hi'n licio. A Manon Steffan Ross oedd hi bob tro fel mae'n digwydd bod felly, ond mae o'n anodd ac unrhyw beth fedrwn ni wneud i ehangu yr hyn sydd ar gael a bod ni ddim yn set yn ffyrdd o beth ydy nofel Gymraeg dda, achos dwi'n meddwl bod ni yn dieddol o fod yn obsessed efo'r nofel fawr swmpus nesaf sy'n mynd i achub yr iaith felly, a da ni angen tynnu allan o'r syniad yna. A'r unig ffordd da ni'n mynd i wneud hynna ydy i drio denu lleisiau newydd gwahanol i greu gwaith yn y Gymraeg. A felly dwi'n meddwl mae'n bach o PR job i wneud wrach o ran denu pobl i sgwennu'n Gymraeg, a bod y pobl rheini ddim efo'r syniad o na i byth gael yn erbyn, na i byth gael grant ar gyfer y math yma o nofel, achos dydy o ddim yn nofel Gymraeg draddodiadol felly, wedyn am o'n i mae eisiau newid delwedd dipyn bach, a dwi'n siŵr bod yna waith yn cael ei wneud o ran trio gwneud hynny, ond yn sicr mae rhaid ei hangu yr hyn sydd ar gael. Beth? Mae yna 5 nofel yn dod allan yn does yn ystod y mis nesaf. Dwi'n meddwl bod hwnna'n syniad gwych. Maen nhw wedi rhoi partneriaethu pobl ifanc sydd â stori ac eisiau dweud stori efo sgwennwyr mwy profiadol o beth dwi'n ddall. Gen ryw brosiect ti newydd, dwi'n edrych mlaen at heina'n ofnadwy, jyst i weld be ydy yn defnydd yn ffantastig. Mae cro hefyd wrth gwrs yn gyfle, yn diwe, bod jyst trio dweud wrth rhywun pwynt achos ddim o braidd i chi sgwennu fel mae Beca yn dweud y nofel fawr, ond beth am just dweud stori sy'n adlewyrchu. Ac os fi'n credu mae dyna beth sy'n poeni fi, bod pobl ddim yn dechrau'r siwrne. Mae'n aglysuron i blant, os yw'n cwestiwn mae T. Llew Jones mor gyffroes heddi, a gobiodd eriod, oedd hyd yn oed yn fab i'n dwlu arno fe, ond beth sy'n digwydd iddyn nhw pan maen nhw'n cyrraedd i arddegau, a maen nhw moyn rhywbeth sy'n adlewyrchu cymleth dodau newid i bywydau nhw. Ac meddyliwch chi am y ddegawd nesaf yma i bobl ifanc. Wi ddim yn gwybod sut mae'ch plant chi, ond dwi'n teimlo bod y byd wedi newid i'r fath raddau, mae'r hen wirioneddau wedi diflannu. A mae Llyfr Glas Nebo yn un o'r ychydig bethau sydd wedi adlewyrchu'r ysbryd apocalyptic yna. Ac yn sicr mae'r rhaid i ni, os y'n ni moyn denu rhywun i ddechrau ar y siwrne, ac wrth gwrs, y peth sy'n mor wych am Llyfr Glas Nebo yw'r ffaith mae'r iaith Gymraeg a llen Cymraeg sydd yn ei chynnal hi. A mae yna rhywbeth mor fendigedig am y thesis y nofel yna. Ond sut allwn ni felly, am beth ddylen ni fod yn sgwennu nawr i ddenu cynulleidfa newydd? Beth? Wel, o'n i'n mynd i ddweud, wel, ni fel plentyn yn darllen T. Llew Jones ac fe'n hollwyd i Judy Bloom am gyfnod eitha hegar o'n arddegau cynnar i'n arddegau hwyr o 10 o This Me Margaret i Forever. A mi gymodd spel i fi ddod nôl ac yn yr un modd, golli si mhlant i'r Hunger Games, o'r darllen Cymraeg fel plentyn. Ond dwi yn meddwl bod pethau fel y 5 ma o beth dwi'n darllen amdano, os maen nhw am 5 person ifanc yn mynd ar lwybr gwahanol efo i tyfu fyny a mynd yn hun. So dwi'n meddwl bod hwnna'n gam yn y cyfeiriad iawn, bod y straeon yma'n cael eu trafod yn y Gymraeg am y tro cyntaf, yn cael eu sgwennu dim gyn rwy'n dosbarth canol oed, ond gan bod y lleisiau'r bobl ifanc yn y nofelau hynny. A dwi'n meddwl bod yn gyffroes ofnadwy, a dwi'n meddwl fydd hwnna yn pontio gobeithio i nifer o bobl ifanc lle. Ond mae gymaint o bethau wedi newid o ran rhywioldeb, y ffordd ni'n trafod rhyw, y ffordd ni'n trafod hawliau merched. Mae gymaint wedi newid. Hyd yn oed, jyst yn y 2 blynedd diwethaf yma, wy'n edrych ar rhaglenni comedi nawr. Byddech chi'n mynd ar lledu nhw, rhai rhaglenni, sydd oedd e'n ddiddorol gweld Friends yn dod yn ôl. Mae rhywun oedran Maxon, dwi'n gwybod sef Leisa'n teimlo, Beca, ond mae'n edrych yn syn ar Friends. Pa mae'r menywod mae wedi gwisgo fel yna, pa mae nhw'n gadael i'r dynion i siarad yn nhw fel yna. A wy'n credu falle eto bod rhaid i ni ddal lan rhywsyd gyda'r byd yma lle mae pobl bod i rhyw nhw'n rhywbeth llawer mwy creadigol, sydd yn newid, sydd yn ymateb i sut maen nhw'n teimlo ac yn y blaen. Eto wy'n credu falle, ydyn ni'n meddwl bod angen ffurfiau newydd
i gwmpasu y byd newydd. Ydy'r nofel, mewn gwirionedd, yn rhy hen ffasiwn nawr. Na pan o'n i'n gofyn am bethau fel nofelau graffeg, a ddylen ni fod yn gofyn i artistiaid Cymraeg i sgwennu cartŵn neu rhywbeth, ond cartŵn sydd yn adlewyrchu syniadau mwy modern a ffeindio llenorion i weithio gyda nhw. Oedd hwnna'n rhywbeth oedd yn taro fi. Byddech plant chi'n darllen rheina, chi'n meddwl? Wel, dwi yn sylwi, mae'n mab i, yr unig beth wneud o ddarllen ydy yn rhywbeth wneud efo chwaraeon, wedyn sydd ddim yn anghyffredin am hynny i fachgen o'i fath o felly. Ond o ran fy merch, dydy hi ddim yn darllen gymaint ag o'n i yn ei hoed hi, a mae'n cael lot o ei hadloniant a'i gwybodaeth hi o podlediadau, influencers gwahanol, diwylliannol, ond y pethau sydd o ddiddordeb iddi hi ydy pethau fel ffeministiaeth, dadleuon ynglyn â hiliaeth ag ati, a dyna be fysa hi eisiau gweld, dwi'n meddwl, tasa hi mynd ati i ddarllen nofel, mi fysa hi eisiau gweld adlewyrchiad o'r trafodaethau a'r dadleuon eitha cymleth yna, mae pobl ifanc yn eu canol nhw ar hyn o bryd. A dyna pan mewn ffordd, o'n i'n synnu at lwyddiant o'n i ddim yn synnu chwaith, achos mae'n gyfres mor hyfryd i edrych arno fo, ond Bridgerton, os da ni'n mynd yn ôl i lle ddechreuon ni mewn ffordd, a mi nes i a Leisa ista lawr a gwachad honno, nes i ddim gwachad gymaint ohoni a ddaru Leisa, ond oedd yr un o'r ddwy ohono ni, bod ni'n mwynhau edrych arni hi, ond oedd Leisa, sydd oedd lot fengach na fi, a fi na'n teimlo bod lot o'r negeseuon yn fanna, y rhamant traddodiadol, bod o ddim cweit yn ffitio i, os da chi'n cymharu Bridgerton efo Normal People er enghraifft, lle mae y ffordd rhyw yn cael ei ddarlunio yn fanno yn ei holl go iawnrwydd felly, lle oedd Bridgerton yn hynod o Disney yn y ffordd oedd o'n darlunio y perthnasu rhwng dyn a dynas a'r dyn hun a'r ferch ifanc ddiniwed yn gorfod cael dysgu sydd i hyd yn oed troi plesor iddi hi hun gan y dyn felly. Wedyn oedd o ddwyddon ni fatha, wow, mae'n... Ond mae o mor boblogaidd. Ydy, ond mae'r nofela chydig bach o beth dwi'n ddall ar darnau dwi wedi edrych yn nhw, yn dod o safbwynt y ferch. Mae am 7 merch hapus iawn yn mwyn ffeindio cariad ac yn bod yn annibynnol. Mi oedd yr awdur yn teimlo'n eitha cry bod o'n dod. So dwi'n meddwl bod yna rhywbeth yn y trosi i dyledu Disney Plus, pe bynnag oedd o'n Netflix. Bod yr gogwydd yna di digwydd tuag at y dyn a'r ferch ddiniwad ac yn y blaen, di digwydd rhwng y nofel a'r darllediad teledu, t'wo? Diddorol. O'n i yn meddwl tybad o'na rhywbeth fel achos doedd o ddim yn istan gyfforddus efo'r un o'r ddwy o'n ni, a dwi'n ganolradd yma Leisa Ifanc. Dwy genhedlaeth wahanol, byddech chi'n meddwl y syniad oedd bod e'n apelio falle at y genhedlaeth iau, ond dwi'n credu bod y genhedlaeth iau yn meddwl am y byd mewn ffordd llawer mwy dwys a difrifol nag oedd yn mi oedd yn genhedlaeth i, achos dwi'n hun a chi, mi oedd yn rhyfedd iawn, chi'n oedran Thatcher, mi oedd yn ar brotas bob penwythnos, chi'n meddwl un erbyn Barclays, neu yn erbyn De Africa, neu yn erbyn rhywbeth i wneud ar iaith, chi'n meddwl o'n i bob penwythnos, ond fi'n credu wedyn, bydd na gyfnod lle oedd pobl ifanc ddim yn protestio, achos bod y byd yn iawn, os hoffech chi, ond nawr rydyn ni wedi troi i fyd llawer mwy peryglus ac anodd. A hefyd, fi'n credu bod y syniad o ffeministiaeth wedi newid i'r fath raddau, ffeministiaeth a hiliaeth, a mewn ffordd, mi ddyle rhywun fel fi gael mhen a gwrando mwy. A fi'n credu, yn anffodus, mi oedden ni wedi gobeithio cael criw reit ifanc i fod yn rhan o'r sgwrs yma, ond doedden nhw'n teimlo yn deilwng o fod yma, sydd yn wendid arno ni, dwi'n meddwl, a bysyn ni wedi dwlu falle ar clywed wrthyn nhw, ond doedden nhw'n poeni, dwi'n credu, bod nhw ddim wedi darllen digon, neu falle fi ddim yn siŵr beth oedd y broblem, ond mae hynny yn rhywbeth sydd yn broblem i ni, fi'n credu, yn hytrach na nhw, a mi wedi bod rhaid ehangu'r ddadl yma am lenyddiaeth ac am iaith, ac am sut mae rhywun yn mwynhau afiaith drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'n gorfod rhywbeth mwy na 3 menyw, wy'n hun na chi, ond 3 menyw canol oed, 70 oed ar wahân. Ond dwi ddim yn iawn, mae'n un 3 mewn ffordd ti'n trafod e, ydy e? Na, benda, wel, mae gyda i 2 ferched gyda i, mae un yn 20 a llall yn 19, a mae'r hynna, mae hi'n dieddol o, dim darllen nofela, mae'n darllen hanes feministiaeth, mae'n darllen essays casgliad o
math yna beth, a ddim ffuglen o gwbl digwydd, mae'n cael unrhyw beth fel yna o Netflix neu be bynnag mae'n wylio, lle mae'r fenga yn darllen lot, ond mae hi eisiau mynd ar goll mewn llyfr, mae hi eisiau stori dda sy'n llifo. So fel ni, dwi'n meddwl bod nhw eisiau just rhywbeth da i ddarllen. Dwi'n meddwl, ella bod weithiau sy'n ni'n gofyn i nhw, os ti'n mynd allan, beth sy'n ti'n licio allan, a nhw just deud rhywbeth da, rhywbeth sy'n ymgolli yn efo, rhywbeth sy'n mynd i ddangos rhywbeth i fi, tro. Wel, mae Steffan Ross wedi dangos i ni bod chi'n gallu gwneud llyfr dwys sy'n llawn syniadau cymleth mewn ffordd hollol ddarllenadwy. A fyswn ni'n dadlu bod Beth Angell sy'n neud rhywun peth. Mae yna ddigon o awduron o gwmpas ar hyn o'r bryd sy'n gwneud hyn. Ond eto, sut ni'n gallu cyfathrebu gyda'r byd ehangach a denu pobl i fewn i fyd darllen? A mi credu mae dyna beth oedd Bridgerton yn trio wneud mewn ffordd, yn dod o dweud wrth bobl ifanc, mae yna fyd yma hanesyddol sydd ddim yn ddiflas, chymod, mae yna themau dwys a diddorol, hyd yn oed o fewn y byd stuffu hanesyddol yma. Ie, dwi'n meddwl hefyd o, beth sy'n anodd i ni, yn yn oed ni, i gofio ydy, sy'n rhaid i gyfnod olygu canrifoedd yn ôl. Dwi'n siŵr sa rwy'n ysgwennu stori am yr 80au a sut oedd... Yn union, pan o'n i'n sgwennu Cicio'r Bar, o'n i'n meddwl amdano fe rhywbeth i gwyddo ddo, ond wrth gwrs i bawb arall, oedd e jyst yn beth, oedd dim e-byst gyda chi. Sydych chi'n bod o gytre, a gwir i, oedd gwleidyddiaeth rhywiol y cyfnod na mor wahanol. Wi'n meddwl am beth, am y ffordd o bobl yn behafio prynu, bydde neb yn derbyn y math yna o ymddygiad, a diolch i'r nefoedd, chi'n bod. A smygu, fi'n cofio ni'n eistedd mewn tutorials, a ni'n gallu gweld y boi oedd yn dysgu ni, achos oedd gymaint o fwg rhwng ni. Ond, na, fi'n cytuno'n llwyr, dyn ni'n goffa mynd yn bell iawn yn ôl i weld, na, fi'n credu mae dyna beth sy'n mor ddiddorol am y cyfnod yma, yw mae'r byd wedi newid gymaint mewn 5 mlynedd. A mae'n plant ni'n gofod dygymod gyda pethau apocalyptaidd. Nawr, mi oedd yna deimlad yn 79, wi'n cofio bod y bom ac yn y blaen, a bod y rhyfel oer yn gallu trawsnewid y byd. Ond dwi ddim fel nawr, wi'n credu bod popeth a gymaint ar chwal ar hyn o bryd, a mae'n eitha anodd i'n pobl ifanc ni. A so ni'n dweud, wi'n gweld bod ni'n rhithro tuag at ddiwedd yr hanner awr fan hyn, a fi'n teimlo mai crafu rwy'n beth i ni wedi wneud. Ond falle drio i roi rhyw fath o grynhoad, i ni gyd yn cytuno bod yna sefyllfa reit iach o ran nofelau sy'n diddanu. Mae yna ddigon awduron sydd am wneud, ac yn gwneud mewn ffordd hynod o ddiddorol, a rhywun fel Myfanwy Alexander yn hapus i drafod rhyw hefyd, sydd yn gred. Rwy'n o Gilly Cooper, fi'n gweud hyn wrthi, mae Gilly Cooper Cymru Myfanwy. A mae yna bobl sy'n sgwennu nofelau mawr, a sy'n gwneud mewn ffyrdd mor ddiddorol a mor wahanol. Felly mae'n teimlo fel sefyllfa reit iach. Ond falle mae y bont i fewn i'r llyn yna sydd ar goll, os oes yna rhywbeth ar goll ar hyn o bryd. So, os gyda chi rhyw fath o sylwad, fyddech chi'n licio sylwadau ar y diwedd fan hyn i grynhoi falle'ch teimladau chi ar ddiwedd y sgwrs yma? Ie, so ni jyst yn licio cytuno mis gan fyna neb arall yn cael rhoi mewn i'r drafodaeth yma, cytuno unwaith ac yn bell i bod ni'n claddu y syniad yma o chiclet, bod yna lyfrau i ddynion a bod yna lyfrau i ferched, achos mae o yn wneud i bobl fel, o, well fi beidio edrych ar hwnna, pobl yn meddwl, rhywbeth i genod, mae'r isio claddu'r syniad bod yna lyfrau i ferched o llyfrau i ddynion. A dwi'n meddwl bod eisiau bobl sy'n dylunio cloriau dysgu hynna hefyd. Diddorol, bod nhw'n rhy hen ffasiwn falle yn y ffordd bod nhw'n cyflwyno'r llyfr i'r byd fel petai. Ie, mi'n meddwl bod hwnna'n pwynt teg iawn. Beca, unrhyw sylwadau ychwanegol? Ie, wel, fyswn ni'n cytuno fo bob dim dydodd Beth yn fanna hefyd gai ychwanegu, gawn ni plis gael gwared ar y syniad o llyfrau clyfar a llyfrau sydd ddim yn glyfar, achos dwi'n cofio un o'r sylwadau ges i oedd, o, ti'n hocan glyfar, pam ti'n sgwennu rhyw lyfr fel hyn? O, be di clyfrwch? Be di person clyfar, person ddim yn glyfar? Be di llyfr glyfar a llyfr sydd ddim yn glyfar? So gan i gael gwarad ar y syniad yma o beth sydd yn ymynyddol ac yn llai ymynyddol, achos mae o'n sili. Dwi'n cytuno'n llwyr. A mi credu bod ni wedi dysgu felly bod eisiau pont i fewn i'r byd yma i ddenu'n plant, i weld eu hunain yn cael ei adlewyrchu nôl mewn llyn. Ond hefyd bod ni wedi dysgu gan Beth bod modd i chi ddarllen unrhyw beth ych chi moyn os oes Kindle, da chi.
Diolch o galon i chi'ch dwy. Wi'n gobeithio bod ni wedi dechrau rhyw fath o sgwrs, a falle mae'r cam nesaf nawr yw cael falle criw mwy eang i gael sgwrs debyg, falle i wthio'r amlen fel mae'r Saeson yn dweud. Diolch o galon i Beth a Beca ag Eisteddfod am cyfle i wyntyllu rhai o'r syniadau yma. Ac dyna ni, gobeithio fydd rhywun yn teimlo yr awydd ar ddiwedd y sgwrs yma, falle i godi pen a trio llunio, ac os mae croeso i bawb i wneud, dim rhaid i chi fod yn nofelydd mawr i wneud hynny. Felly diolch o galon i chi gyd, a welwn i chi to. Hwyl am y tro.